Kajara Rashama Rubale Kongumaka Kumiro and Kaga Tukafurka Twazaka Shari Nyabushozi Mbona wanwa Nyabushozi bahiriwe abakuba funaje kutanika kuhabura abantu natandikira Nyabushozi Umarungu hakari y'amarungu abarizo Bende Mbona abantu benje okubahurira ngiri yitu Reka mboreke ibyo kureberaho bimwe ibyo abantu aba bahurira ngiri yitu myaka yankaga Put one of those Amazina ninyo George Matongo Wangoma Mungu gutu hano gwataka sozi ndufutaha umurimo gwanje ndi muri isa Nteze muja kureba nuko itandikira Tatakanda gante bakuya tando bo hagwakidana Meirisa Zakanya Nagura mataka Nyose nazo zankorera twenda zafutuza abana bihereze natuzurho kabanza umunyankwe naje nahindura kumwata ngo nzungu nuko zahanyiranye nasunga atuzungu zo ndisumute. On our farm, we collect over 900 liters of milk per day, and a liter costs is approximately 21 million per month. Atogo mshiro mkureba tashomire n'abanyankora bakare ababeni bakorenda yonka batakumanya korra inshaho Imagine money on every transaction that you make. Payway is giving you a Nesho. Mbona mahurugo mshija atwari umugeiga burizoba natunda rutazamate magana mwenda. Ebe yuko omurukora yahasi yabuka amateni y'umunongo. Nibamuhereza shilingi 8 lita kuko wakama amateni mengi umwezi natunga milioni 21 umwaka milioni 250 arahare na korasi wahure yarugama ngoma numurukoro munda korasi nekoma mahero makumushanju ukurgahaye hari ikigutu kitaka cyikuzayo konkati numureba akeshubura nkenjoka yabo murembe yabembe kenje njumwagireba yumurembe ainaho sora ashomesiza abantu mushima hora nagambo rujungu graduate so abuka aketegereza ikigambo Kie entasia ubugeiga bw'amaka bakitanisa n'entunguka omukicweke cy'amani konko ubugeiga buriyo ati twagira mu government tuje nengerejo ntaringi bagambira na yotorora Uganda yo umwaka 1995 nimbashomeza okubingo bworo manifesto yekenda na mukaga twakora kubara abantu aba kabenendo warastakushana abanya Uganda kaharo abo butaka bufunzire egendware yabo kanetana nendwara yabo itakarahanga nko gomware ugo musheja ainita karahanga konka we na asa kukora nko wita karahango ningo wita kariki konka wita kariki tuno kumurondero mbazogwe deraba mataka mahango nabo tubahimbaze yabo
Ato manifesto yacyenda na mukali twagera sto witakariki akozese 4 acres model byakabaye hikina hikemwe atamo mwanya hike ya kabiri atamwe bijuma hike ya kashatu atamwe binyatsi byo kuri sente zo mbiju hike ya kana atamwe byo kuri byeka ekanyima ateye nkoko z'amahuri kandi nabasa kuteye nempunu yatara musalamu ninga abanyankora bakare bakaba batari yampunu ngaba hata bazimaziro lero abarehe nebishara bakore ebidiba bibyenyanja nko twabahabwire ombazi bw'omuntu witakera ufunzire nogu abukatuka ekibaro nyonka kibara ibyo mugamba nebyo babamata tene kinta kumanya abukambitwiremu lero witakera hanguwe ogwa yorobi nasa kunyumbazi ogwa bake ninga na nyumbazi ogwa bahanga ubwo nasa kushinga cyayi ye mukugamba tutaragitere mu rubirya mushanju abuka cyayi nena ngo gikorre ahango cyayi pamba etabe ebikoijo ukuri sente zenyankore ninge nkiga ibintu bindita karahanga ebicori bindita karahanga so nko tabahabwire ko nk'abantu bakuvaho hari n'abantu bengi abakubahuzya bakabatuma ibindi edini enganda ibi bintu muje mubirigemu korahururu kugambere ibi korahururu kugambere omenye ngo takumaye cyaro gukora edini enganda ibi ukuntu kutarazo mu iguru edini no korazo mu iguru kandi iguru ni rumwe hangana umwahurira hanga wo mukatoliki ninga wo protestant ninga wo musalamu hango oba salamu iri muramburiri maro ni manyara hango omwe so edineze mukweyeta zona hanga no mbona kuza kwanga ndo muri yebe kuko rumuntu kugambira omenye mutakamanye cyaro gukora nacyo kugambira kandi takora muri mugwarahanga nakora gwa stand aboka ndi mu kristayo kandi mbasa kuba bishop kandi wa scripture union teno kunkiza bible konga kaza kurwana na gafutereze shandi cya bible kintari kirize no kugira ngo kubarantere bumotion pindure buri ntuga ko rukuntera na nyine kutamo okay kandi nacyo bible cyo mu ko hati nyine bwira ko kubashobora bible ko bible nabwe cyo ebyo kubahuzi niyo ko ari televiziyo bit ahandi tukabashobora 96 ikintu cyo nakiri umuhandi mbona haroba nango tubacyatire bengiroje abahuriro kabura kwetu mbona haro musheja basangwa kamuri busoga kature byakoze Nze Basangwa Johnson, Managing Director wa Jeka Poultry Farm. Jeka Poultry Farm eyaganibwa Bukwenge, Kamuli Municipality, Kamuli District. Mu 2007 twatandika obulunzi nga tutandikira mu Kamuli Town Council by then mu plot yali 50 feet by 100 feet. There's a foot ya 5 ku 10 eda itaka. Tutandika tutya twali nga tulina ebyobufuzi wano mu Kamuli nga waliwo ensonga nga chairman wero C5 omugenzi kawuga bamwidukira katonda mu ekyumulo eky'emirembe nga bamutoyiremu
abantu bangi abaatamu application nga bali kwenda okufuuka ba chairman ba 5 aye president yaida yatulungamya yakuba ati bana abantu mwena mwena temusobola kuba ba chairman ba 5 aye abantu mujje mukola emirimu egindi ng'okulunda yayogera kulunda embidi okulunda enkoko byona byona yabyogeraku nze napikinga mu ekyokulunda enkoko n'atandika efaamu mu 2007 n'enkoko 5 sawadde bino wendogerera ku faamu kuno kize mabega ntambwire president yaida yankyalira mu 2010 nga nina enkoko 5,000 yasanuka ino sawadde no tutambwire tulina enkoko tunamulala tufulumya amagi etwe 2,000 buli lunaku etwe 2,000 divaamu miliyoni 2 buli lunaku omwezi diba miliyoni 6 omwaka tuba tuli mu biliyoni ze mukaaga n'ekitundu tuba tukwasi kuyingiza so hati mbwenu mwahurura omwe umbegeswa banjye abawulira ingiri yanjye yitandira amaninda nyura ndaka kugamba tinywa marwa tinsinda kumbono wamtukani kugambira kurukura no huru wota hurire ibintu byawe mbwena abakuna abamba wahurura ngwakana barwanda akarumoka LC5 abantu 30 barwanda akarumoka ka LC5 wakamuri 2005 mkunagireyo nyimba no kubishwa ntakibishwa kunagireyo nabagambirimo bana mwe abako Rwanda akarumwaka kuba LC5 kam ibikora kan bingi tumba ndikora atoyaho oguyahururo kwabura kwanye nabagambira ibintu bagambira ibyanyite bihinduka nagambira kaga n'ibintu kugamba naye tene kintu kwindura ahubwo ni mwe kintu gukora hato uguwe nabagambira biriya mushanju nabagambira uyaronda mu kimwe amahoro gonka hata haruko atumugambira buri zoba nashoza tray z'amahuri 2,000 aya miliyoni 20 buri runaku iyo business takugikorera America takugikorera China nagikorera mu Uganda umwezi miliyoni 600 umwaka biliyoni mushanju n'imtoro 20 na miliyoni 200 atogari hawa basa kama icyo cyo karamuki Karamoja Mr. Korea Dick Ogira. I'm a mother farmer in a Abim district. My village here is called Arangetai West. Arangetai Parish, Abuk Town Council, Abim district in Karamoja. The mango trees you are seeing here were given to me by the president through Operation Wealth Creation. I received 200 mango seedlings, and I planted all, and they are all doing well. Apart from this venture, I got money from PDM last year. I got 880,000. And I used 800,000 for buying 10 goats. And the goats are there. They have multiplied. They are now 16. Part of the money of PDM I used for buying cassava stems. Through that money, I've managed to plant 2 acres of cassava. They are now doing well. The first acre I intend to harvest next year in January. Then for the mangoes you are seeing, I started harvesting last year in 2023. The first harvest, I got 6 million.
That was in June. Then second harvest in September, November, I got another 6 million. So last year, from these mangoes, I got 12 million shillings. I've been selling to the people around. Actually, Soroti Fruit Factory has booked this mango. They want me to take these mangoes tomorrow, 2025, to the factory. Actually, I've been selling locally. I've been selling 1 at 500 shillings, 2 1,000. And people are buying. These mangoes are very good. The mangoes trees you are seeing here are giving me money, a lot of money. And I want to thank His Excellency, the President of the Republic of Uganda, Kaguta Museveni, for coming up with the idea of Operation Wealth Creation in the country. This is money. I am not going to suffer. My children will not suffer because of this wealth. I call it wealth now. I always invest. I don't invest mango. I invest money, not mangoes. So I want to thank our president so much. And next year, if all goes well, I expect to get 18 million first harvest. And then second harvest, I also expect to get 18 million next year, 2025. So altogether, I expect to get 36 million shillings. And this money I will use for paying fees for. Atogo umsheja arkaramoja mahiro magana mukago kurga mahiro nyunyo mahiro tindu akilomita mtantum za kilomita zangi tikuzetegereza nyo mahiro magana mukago kurga abimwe yari tari koras kunkati tere amashanyarazi ngashanga y'amashanyarazi kunkati aine yobugeiga kandi ezo zarugamba operation resolution ya muhere ekazabono mu Uganda tezesere bakaramoja bongo nkabanda bazi tuli twarafire bati mureo so mwena oguno muganda nambaka ntakashire ali echo oguno mbazi okutwafutire abitakalike abakora hafunze amataka mahango nabana bagambiro no chai erukwizera itoro kugamba chai ninye nagenegize chai nkaza buindi nashanga abakayonzo nabahinga chai kuri mushita konko mushozi batakwinga chai right on mugambisha abo mushita kandi bahinga chai abo mushozi batakwinga chai right on mbabazi yabizamu na jaki twayongerena ukwinga chai nabo cyabagamba chai tero kunjiza chai ne yanjye mwana mubyetera mwana no kunyaka ne ngane yanjye abo kuba enare mu bijo mu government ni fora chai urugamba chai urukujinkiza no kaninye na gitandikira ubutwarwo mu kishaka Uganda ke ne shoza kilograms miliyoni 3 z'amajyari hata ituri tujyana miliyoni 6 z'amajyari kilograms wahora umugambi wanyu yabigambo embibo zitahira abantu ubukekurikinana free nabo cyo cyayokanya era muri yakanyisa konka icyaterezensubo n'ibintu bibiri ubutakoze fertilizer apparently uko sinzi kututandika abakugunu bakubene bafo nabakama bumurumo bakubene bafo mbwenu ngo babe batakoze fertilizer ate kitu zakora nzakutaho enshaho ya government yabahinje ba cyai nabanda bapinga ibindi okugura
fertilizer tuza kutabenshaho nke ya PDM numigire benshaho ya PDM ibyo ne abana ku ibyo tene kujikwataho nakiri mu government ro kujikwataho ntubongo kutabera na UPC tene kujikwata za PDM bakabanza kushaka nsa muri akakasugaza ka cyagoranye PDM tene mugasho basi niho tene mugasho PDM ntuja kujigwa muzamu kwa tuja kutaho nenshaho ya fertilizer y'abahingi abahango abacyayi abakoko abumwani tuja kutaho enshaho ya fertilizer tiktok numweguza sente magoba gahansi numugura fertilizer mwatunda